Эфиргэ диэбит курдук былаана суох эфиргэ тахсыы буолла. Тоҕо диэтэр билигин бу билигин партнердарбын кытта кэпсэтэ олоробут, көрүстүбүт. Ону бачча мостубучча дьэ кылгастык результаттарын кэпсииллэригэр көрдөстүм. Ону буоллаҕына бу биһиги бу Success Siberia продукциябытын ханныгы иһэллэрий, именно олох чуолаан туохха туһаммыттарый, урут туохтаахтар этэ, диагнозтара туох этэ, билигин хайдаҕый, ону барытын оттон хайдах баарынан истиэхтэрэ. Аха. Чэ бастакынан Елизаветаҕа биэриэххэ. Елизавета Үөһээ Бүлүүттэн кэлэ сылдьар. Дорооболоруҥ, мин Үөһээ Бүлүү Нам сэлиэнньэтигэр олоробун, кыра дэриэбинэ. Бу АУКО дьиҥинэн 2019 сыллаахха кэлбитим гынан баран сүтэ-сүтэ холбонор этим. А так клеточное питание результатом, хаамыы улахан результатым диэн кыра эрдэхпиттэн гнойнай отит туруораллар этэ кулгаахпар. Ол онтукайым эмтэнним. Билигин больше кулгааҕым даже истэр буолла үһү. Телевизор хаҥатын игин истэбин. Урут буолан аҥаар, аҥаар эрэ кулгаахпынан истэр этим. Онно туох воспалением буолбакка туох эрэ вирусное заболевание быһыылаах ону олох улахан туохтан ыарыыттан быыһанным дии саныыбын бэйэбин. Үчүгэйдик исследование, обследование барбакка сырыттаҕым диэбит да. Ол кыра сылдьан эмтээн бараннар бүтэн хаалбыттара аҥаар кулгаам истибэт, истибэт ону наадыйбаккын эдэр сылдьан сылдьаҕын сылдьаҕын онтон Чөрдүн биэс сааспар буолан хайаабытым кистааламмыккын диэн балыһа киллэриннэр антибиотик үөхэ чайдаабыттар уонна ириҥи көбүн тахсыбыта уонна чэ бу биэһин сааспар дылы күһүн саас буолла да антибиотига суох хатаммат этим. Дьэ бииргэ үлэлээбит дьоннорум билэллэр сотору-сотору күһүн саас буолла да эбэһээт больничныйга барар этим кырата уончалыы хонукка уонна эбэһээт ол эмтэнэр этим. Оннук гыннахпына биирдэ били туох выделение кэлэрэ тохтуур этэ. Оннук сылдьан сылдьан бараммын тохтотоом дии. Биэһин састаһаас бардыл аҥаар өттүн барытыгар илдьэр буолбута. Бу төбөбүт төбөм аҥаара уонна атахпыттан бу хаҥас кулгаахтаах сирим барытыгар илдьэр. Ол иһин наһаа санааргыыр этим дьэ бу кырдьар хаспар оҕолорбор көрүүгэ-истиигэ киирэр буоллум диэн. Онтон клеточные сиэн баран онтун сразу ылбыта. Билигин бу сэбиэскэй продукцияны иһэн баран онтукайдарым өссө күүскэ ыраастыыллар эбит. Олох улахан диагнозтан босхолонон эрэбин дии саныыбын. Ыраастыыллар дии, ону ыраастаатаҕына туох таххар иэн ону хайдах ыйаан ыраастыыр? Аан бастаан ыраастырыгар иһин ыраас барыта тахсыбыта. Даже ити котельнайга чох маннык быыла барбыт да хап-хара. Ол оннук кытары тахсыбыта кулгааҕым представьте себе. Кулгааҕым иһиттэн муннубуттан он айахпыта силиис бөҕө кэлэр этэ. Бастаан ириҥэллээх этэ, онтон еще кэнники силиис хааннаах иҥин кэлэр. Ол оннук до, до того ырастаммыт. Онно билигин туох да выделение суох, кураанах только били наһаа 100% үчүгэйдик да буолбата истэр бу кулгааҕым. Наушник, постоянно наушнигынан бу кулгаахпар буолбут аҥаабыт түөркэтэн бырааччы. Табахтан иһин бырахпыккын дии. Табахтыыр этим. Табааҕы буллаҕына олох чэ бэйэм клеточнай да суох быраҕа сылдьыбытым үһү. Ол бириэмэҕэ булланна туох табах сытын иһин вообще абааһы көрөр этим. Онтон кэргэним инфарктаабытыгар онно стресстааммын төттөрү тарда испитим ол быраҕа сылдьан бараммын. Тардан бар ол тардам иккистээн тардан бараммын вообще кыайан бырахпакка сылдьыбытым. Онтон ол клеточный питание кэллэҕин онно иһэ дьаммын арай биирдэ өйдөөбүтүм табахпын тардыбат эбиппин уонна вообще аттыбар киһи табахтыы турар ыйын вообще наадыйбат эбит. Оннук курдук быраан кээспитим. Бэйэм да билбэккин. Бэйэм да билбэккэбин. Уонна холобур бастакы быраҕааһаммар наһаа ынырыктык били уойбутум табах бырахпыт киһи быһыытынан. Хеттон икки, хеттон түөрт киилэ этим. Туол клеточнай иһин бараммын уойбатаҕым наоборот аҕыс киилэ хаамыыр бачча 10 киилэйин быраҕа сылдьыбытым. Максимум Билигин стабильно 64 киилэ. Кыччаабат даҕаны, охтохтообот даҕаны. Онон наһаа улахан ыарыыттан босхолонум диэн наһаа үөрэбин. Уонна үчүгэй диэн академия махтанабын, мышлениебын хайыр туох баар билигин бу олохпор баар положительный моменнар барыта академияны кытары сибээстээхтэр. Онон бары академияҕа киириҥ, истиҥ, босхо үөрэҕи үөрэниҥ диэн ыҥырабын. Елизавета. Елизаветаҕа махтаныахха бу үөһээ Бүлүүттэн кэлэ сылдьар. Нам диэн дэриэбинэттэн дии, ыраахтан кэлэ сылдьар уонна наһаа элбэх киһиэхэ маннык туһалыаҥ этэ, элбэхтэ кэпсээ, тарҕат, дьэ уонна ситиһиилэри баҕарабын. Кэргэниҥ эмиэ туттарбат дии. Кини буллаҕына сүрэҕэр этэ да? Сүрэҕэр аһа иһэр. Только иһэр ото билигин буолана били быраастарнаабыт эмтэрин эмиэ иһэр хаста даҕаны шунтирование оҥотторбута хаста даҕаны иккитэ иккис операциятын барда только били наһаа туһалыыр эмиэ Кардиовитин иһэр кардиовитин иһэр продукцията барыта иһэрдим омега да омегаҕа бастаан аллергиялыыбын диэбитэ билигин буолана иһэн эрэр Дьэ Өссө биһи Ленский столбы бараары сылдьабыт дии. Илдьэ барабын. Наһаа үчүгэй хамаандадан барабыт. Итинник эһиэхэ улахан улахан ситиһиилэри баҕарабыт, кэпсээн иһин махтал. Ли Мылана Дора Хабароваҕа. Дорооболорун, мин Дора Хабарова диэммин, 52 саастаахпын, Дьокуускай куоракка олоробун. Мин оҕо эрдэхпиттэн сүрэҕим проблемалаах, врожденный порок сердца. Врожденный диэн? Аха, врожденный, но постоянно эм иһэр этим, быраастар аныыллар. Онтон бу кэнники сылларга тыыным хаайтарар буолбута. Олох хаайтарар. Хатан астма дии санаабытым баста. Онтон сүрэхпиттэн эбит. Онтон эм иһэн иһэн иһин туох да эмиэ анаабаттар конкур эрэ аныыллар Веросперон конкур атын туохтан хаайтарар диэмин баран жаловаться гынар буоллаан ди быраастарга дьэ балыһаҕа декап ноябрь бүтүүтэ киллэрээри гыннылар ону декапка Иркутскайга барар буоламмын дьэ уже билет ылан хайаан олох киирбэппин кэлэн баран киириэм диэммин Иркутскайдаатым кардиовитин ыла Тыыным хаайтара хаайтара. Тыыным хаайтара сылдьар уонна ыраах айаҥҥа туруннум. Аһаа. Олох манна олох наһаа эрэнэбин. Наһаа үчүгэй. Онтон Иркутскайга тиийэн бараммын иккис күммүтүгэр дьэ ыллыбыт. Истим хараза үчүгэй буолла олох. Тыыным арай хаайтарбат ити. Даже түүнү быһа дьыыппыт дьэ. Бу билиҥҥээҥҥэ ыла иһэ дьабын сарсыарда биир иһэбин, киэһээ биир иһэбин. Кардиовитин. Ыстаан сиибин да? Ыстаан сиибин. Онтуон наһаа үчүгэй. Көмөлөһөр аҕай дьаһаныбын. Неоинулины сөбүлээтим уонна отек таһаарар дии санаатым неоинулин. Наһаа отектаах этим уонна эбитин. Хата ыйааһынын түспүт курдук. Ыйааһыным 10 кило түстэ. Ол бу декаб ыйга наһаа ыйааһыннаах этим. Ол Иркутскайдааҕыттан атын ээ. Уонна барыгытын академияҕа ыҥырабын. Бу Кардиевити, Неонилин иһин диэммин ыҥырабын. Доруобуйаҕытын тупсарын. Диагнозкын хатаан били сүрэҕин кэнэ этэҕин дуу? Уһун мыйын баай буолда. Уһун игин баҕайы наһаа элбэх туох эрэ туох эрэ диэн. Хатаан киһи толоҕоллубат. Хатаан киһи толоҕоллубат. Туохпун клапаммын бүөлгүр туох эрэ ножка иин дииллэр. Туох эрэ ножката клапаммын Оҕо эрдэххиттэн да? Оҕо эрдэхпиттэн Только бу кэнники сылларга биллэрдэ. Отуппун ааспыппын кэннэ буолту. Төрдүөммүн ааспыппын кэннэ. Операция барбатаҕым. Отон быраастары кытта туох эрэ туохтаа диҥий? Э быраастар соһуйдулар диэн туох туох эрэ түгэн баар Быраастар бу туохпуттан соһуйбуттара. Сүрэҕим давлениета 69 буоллаа дии. Ону түөрт буолан хаалбытыгар соһуйбуттара. Туох сыспыт диэбиттэрэ. УЗИ. Хаста да проверкалаабыттара. Онно уже көрдөрөр караны. Ону хайда бы эмискэччи давлениета үчүгэй буолан хаалла диэннэр. 69 уже балаһаҕа киирэхтээххин кардиохирургия диэн ытаары гыммыттара, онтон тохтоппуттара. Биир сылынан кэлээр диэн баран. Дьэ бэт, наһаа үчүгэй. Махтанабын, барыгытын академияҕа ыҥырабын. Наһаа үчүгэй, этэҥҥэ. Аһаа, отуммут Сардаана. Дьэ, бу Саксия Сибиэрийэ туһунан, академия туһунан кыратык сырдатар туох бэйэн тус дьиэ кэргэҥҥэрин тугу туһанныҥ? Мин аатым Сардаана Петрова, академия киирбитим 2 сыл буолла. Синан бары доруобуйабытын манна кэллэхпитти. Мин Туйараҕа наһаа махтанабын. Кинини көрсө сылдьаммын, мин доруобуйам тубуста, энергиялаахпын. Олох ол иннинэ кытар киһи этим. Ый аайы олох наар обезболивающийынан сылдьар киһи этим. Манна Оннуктаах эрэ буоллахпына спокойно сылдьар этим. Ник ылар этим наар баар дии, космолкан курдук. Ол иннигэр элбэх тугу боруобалаан, боруобалаан ол Никка кэлбитим. 9 сылы быһа инник иһэбин, онтон хата туйаарын хасса сылдьаммын биир-биир туохтарым, ыарыыларым суох буолан истилэр сыл иһигэр. Ити бастаан төбөм ыарыыта, ПМС да киһи түүчэҕэ тугу кэлэрин саҕана олох хытыаран кэбиһэр ыалдьар этим. Онтукам суох буолан буолбута, мигреним суох буолла. Онно таамай тугум диэн кыайыым диэн ол фиброзно-кистозная мастопатия суох буолбута. Наһаа үөрэ сылдьабын. Уксунан киһи түөчэ гормональнай туга үчүгэй буоллаҕына, системата да, ону гормональный сбой буоллаҕына доруобуйатыгар наһаа улахан кэһиллии буолар эбит. Көрүнүөххүтүн наада дии саныыбын, түөчэлэр. Оннук ыарыылаах ыйым буоллаҕына. Тут биһи ити Иркутскайга бара сылдьыппыт сөп, декабрьга. Наһаа киэн туттабын. Биһиги бу аан бастаан сахалартан продукция аҕалбыппытыттан бу Иркутскайга Success Сибири продукциятын сөп. Онно хас этэй? Алта да хаста быһылаах этэ дии продукциябыт. Онно дьон бөҕө сакаастаабыта, дьэ биһи олох полный чемоданнаах кэлбиппит, уонна дьэ тарҕаппыппыт. Онтон билигин дьоннортон наһаа үчүгэй результаттары күннэтэ тута олоробут сөп. Онон мин онтон киэн туттабын ити бастакы биһиги ласточкалар буоларбытыттан. Онтон мин бэйэбэр холобура ити омега плюс наһаа сөбүлээтим. Билигин уже эргэ продукцияны испэппин. Омеганы хасыат иһэбин, икки капсуланы киһи утуйарбын саҕана битапрейн иһэбин. Тоҕо түмтэбим ыарыыларым суох буоллуннар диэммин уонна омега киһиэхэ энергия биэрэр эбит. Сирэйбэр доһоттобун. Онтон уолум буоллаҕына бронхиальнай астмалаах этэ. Кини буоллаҕына 11 саастаах. Эргэ продукциянан үчүгэй буолбуппут. Онтон билигин эмиэ саҥа продукцияҕа радиопротектор кедровитин сиибит. Эмиэ де күннэтэ иһиибит, бэйэтэ баҕаран туран. Оҕом кэнники оннук туох эмиэ удушье иһин киирбэккэ сылдьар. Бу иннинэ наһаа эрэйдэнэр этибит. Наһаа эрэйдэнэр этибит. Үчүгэйдик да дьарыктаммат этэ. Билигин оҕом тустар, үөрэ-көтө ыытабын буоллаҕа дии. Уонна типа Владивостокка впервые бэйэтэ баран кэллэ на сборы. Мин олох ааманнык оҕобун инник ыраах ыыттым. Спокойно тыһырыттым, инник астарын ыытан барабын. Күннүү күннэтэ кэпсэтэр буоллахпыт дии, хайдаххыный диэммин. Үчүгэй баҕайытык илдьэн кэллэ. Вот, онно биир спортсменкам били Москваҕа Дети Азии бэминэ сылдьар. Үһүс кыыһым, кыра кыыһым, кини буоллаҕына сборная Якутия баар. Билигин сылдьаллар. Эмиэ продукциябын сиир аҕай, наһаа үчүгэй диэн. Мама ыытаар диэн заказтыы ыытар. Кинилэргэ инник дьоҥҥо Витамин, итиннэ микроэлеменнаах биһи продукциябыт наһаа бассаллар диэхпин баҕарабын. Особенно спортсменнарга да күннэтэ маны дьарыктанар игин дьоҥҥо. Уонна уопсайынан наһаа үчүгэй продукциялаах тиит силиһиттэн, тиит маһыттан оҥоһуллубут продукция, олор бэйэбит маспытыттан, уруккуттан да этэллэр дии саха саха дьоно мэҥэ уута диэн дии тиит тиит маһыттан оҥоһуллубут Тугу ону маннык продукция тахсыбыттан мин олох наһаа үөрэбин. Оннуттан Байкал олох улуу сиртэн үүммүт мастара буоллаҕа дии. Маннык продукция кэлбиттэн олох хас биирдии ыалга баар буолуоҕун наһаа баҕарабыт. Онно биһиги кэпсии кэпсии сатыы сылдьабыт, диэххэ да, оннук презентация оҥоробут, оннуттан дьоҥҥо тарҕата сылдьабыт. Оннуттан биһигини кытары бииргэ инник үлэлэһэр кыргыттарбар эмиэ махтанабын. Биһи миссиябыт буолар дьоҥҥо үчүгэйи, доруобуй буолуннар диэн кэпсиирбит. Бу Академия успех вместе диэн туох баар международный портал интернет нөҥүө үлэлиибит. Бу портал миссията дьону туһана аҕалыы диэн доруобуйа да өттүгэр өй-санаа да сайдыытыгар, кимиэхэ баҕарар эн баҕар саха сиригэр олорор буол, баҕар Африкаҕа олорор буол диэбит кимиэхэ баҕар доруобуйа наада, кимиэхэ баҕарар дьоллоох олох наада диэн дии, бары дьол туһугар охсуһар буоллахпыт дии. Сирдээҕи дьол туһугар, ону бу барытын мэктиэлиир наһаа үчүгэй академиябыт туһунан ити кэпсии тарҕата сатыыбыт. Уонна хаама үчүгэй диэн манна эһи кыргыттар хаччы төлөөбүккүт манна үөрэнэргитигэр. Суох, биир да копейканы төлөөбөтө. Хаччы төлөөбөккө күннэтэ бу хаччы төлөөбөт диэн төлөөбөккө манна үөрэнэр диэн биһиэхэ наһаа шанс буолбатах дии. Мин инник дьаһанабын холобура. Миэхэ мантан атын шанс суох курдук арай. Бу элбэх оҕолоох киһиэхэ, дэриэбинэҕэ олорор киһиэхэ да франшиза бесплатная уонна хаама үчүгэй диэн доруобуйаҕа доруобуйаҕа туһаналаҕыт уонна били дьоллоох туох дьону кытта били өйдөрө-санаалара олох хайдыбыт игин дьону кытта тэбис-тэҥҥэ маннык алтыһарын били нууччалыы эттэххэ менять окружение бу маны барытын хайыыр академия мэктиэлиир диэн эн бэйэн эрэ баҕарыаххын наада бэйэҕин эрэ сыстан сыстан ылсан үлэлээн-хамсаан үөрэнэн маннык дьоҥҥо кэпсээн диэн биир үтүө үтүөнэн төннөр диэбит уонна били түөн туох диэн этэй түөн даһаҕа үтүөт туох эрэ диэн баарай үтүө үтүөнү үтүөн 100 төгүл үтүөнэн төннөр диэн норуот муудараһын туппут академия. Онон интэриэһиргээбиттэр биһигинниин бииргэ буолуун, араас улуустарынан баарбыт, холобура да, Үөһээ Бүлүүгэ бааллар, Тааттаҕа бааллар, Аммаҕа баар буолан эрэллэр, ама Бүлүүгэ наһаа элбэхтэр, холобура да, Миирнэй эҥин өттүгэр бааллар. Өссө ханныктар бааллар Чурапчыга. Өймөкөөҥҥө бааллар. Өймөкөөн, Чурапчы эмиэ холбонон эрэр. Ити курдук холобура да активнай партнердар номердара эйигин контактарын эйигин да ыытыахпын сөп холобура хайдах табылларынан хайдах баҕараргытынан дии онон буоллаҕына биһигини бииргэ буолу сарсын бу манна Азимут диэн гостиницаҕа субуотаҕа күнүс икки чаастан көрсүһүү буолар Саҥа продукциябытын дегустациялыыбыт. В мире кризис, а у нас рост диэбит курдук. Киһи сиппэт ситиһиитэ бөҕөтө буола тураллар. Онон буоллаҕына били хаалан хаалбакка, ону ситиһэн, тэбис-тэҥҥэ хардыылаан, наставникпын кытта тэҥҥэ айанныаххайыҥ, ситиһиилээх буолуоххайыҥ, доруобай буолуоххайыҥ, уйгулаах-быйаҥнаах олохтонуоххайыҥ диэн баҕараҕын көрсүөххэ диэри.